Parsadaan Raja Sitorus Jokoru sejabo de tabek. Dihiga na marhamarang Raja Sitorus. Boru nami darmubi marihamua ka naposo. Barjolo mahita pasato ka moleteot na tuamat na ribatala takas tu tahilala. Yakka basa-basana na pasahat na tuhita na marhamarang Raja Sitorus. Suak sonido dihamu boru nami. Siana karena salpu sahat tu sadario mau yada mata pasahat tu amat tade bata takas lo taboto di hita na marhamarang di situ Rusia hita na marhamarang doru mahita na marhamarang ima Raja Pane Raja Duri Raja Bolto jala suak songoni perkumpulan ta ulu najolo di dokter kumpulan mani Tonari Parsadaan Raja Sitorus Jokoru sejabo di tabek dibentuk mau tanggal 10 Februari 1950 di Jakarta. Jala takas lo tabereng adong ngobiak kena tuat-tuat dan adong magbentuhon jala mau lihat mata pasat amat dari mata latung tunggu hita di peni di pasu-pasu didongani diajari inamang ulahon akadat kita na upang ima na ulahon nukuta si jolo-jolo tubu ima kana tuat-tuat na jolo hidup bernedok na tuat-tuat hita kana poso dua ina pernah dolo martukotot salah putih binukan yokuta kana parjolo akana uli denggam metong tapai hidup siap putih jala di penguata Sonarion nunga tumat selas lohatta. Bola dorang dibangun on, dibentuk bunga non. Kira-kira marsapuluh kita menanggung keluarga. Alain wae yang terbentuk semulai tanggal 10 Februari 1950. Sahat tu sadario. Di buku Parsadaan Raja Sitorus Jokoru sejabo di tabek. Nunga 4.272 kakak. Mau lihat mata pasar tu amat dari mata. Jala suak somani manang dia mutar lumubi tu amat kana poso. Takas do patoron nana. Dia ma ajas dan kekeluargaan ni penguatai. Ajas adat dan kekeluargaan sesuai do Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila sebagai haluan negara kita. Ahmad tujuan ni pumuani takas do bawa tu amak kana poso unak salah hamu mangruto. Ima membina kesatuan dan persatuan keluarga besar Raja Sitorus nadong di Jakarta do na humaliangna suak soni do akaburuta nang bereta mau lihat mata pasatu amat tarebata jala taulahum ma jala tajari makana poso maulahun ada na hopar tua keadaan nani bukan ukuta si jolo-jolo tubuh ima keadaan nata papasa di Jakarta do di Nahumaliangna aka adat lasniroa do aka adat maupun buka asa sudih hita maulahun ada di bagasan lasniroa masih berubah makita ima tujuan utama di pumuani asa opetong nakuhamu kana poso ada konon nami do tua maka ada ina bukan ukuta si jolo-jolo tubuh jala mangido kami tua asa komos pelajari hamuna ima hata bata iya sabui untuk kamuna ima kadat na daudahon mayon so nau sendiri sada sialat conok utua kadongat tadongat buta nadong di Jakarta suak sonido akabur au na salelengon di Pangarato di daerah-daerah tuak takas do foto baik langsung dia pada datang ni hala kita termubi ada na taulaon ni Raja Sitorus alaya la bengek tuak kana dua-dua mengajar jauh boleh di otik so dia podanya kana dua-dua mau lihat mau pasar tu amat tarebata tuak sonido tuak kana dua-dua jala suak soni ma do tuak kana dua-dua nani baik kamu akasaran nauli akan adenggan tuaka anak kota tuaka generasi nanang bui manurucon ada akan ada utama di Jakarta. Imana polis ada orang kutu hamuna
kamu akan aposo. Jala suak sonido dia mau kabur nami. Asa tutup kamu mangurupihami. Ya kana mangulah nadar. Sinas diroha suak sonid aka adat. Buka benama satu kita. Songon naurok nakin nunga obat 1.272 kakak kita. Molo-olah pengurus doan lakonot tamang udah nadar. Daftar udah kita. Bos doro hakku. Ala nunga. Adonga ka di wilayah-wilayah pengurus na dibentungi parsadana. Jala suak sonido angka parupuan. Ia parupuan berfungsi mau sebagai perpanjangan tangan nih pengurus parsadana Raja Sitorus Nadong dibentuk di Jakarta. Maka semua dia melaporkan bantuan yang ka parupuan. Molo adonga ka kejadian-kejadian suka maupun duka. Perlu harus dilaporkan. Tuh parsadana Raja Sitorus. Alai mulu bui dotong di ulah kamu ka di daerah muna. Ulah kamu mah. Alai anggo buah-buah ikut tong tonggo bawa muna. Tu parsadana.